Jinoe ka jareueng deuh, Abu. Hah? Ya, mudah-mudahan ke sehat sabe. Mudah-mudahan sehat sabe, jareueng deuh ke. Jareueng, jareueng deuh nyoe, memang nyoe jareueng deuh. Kena na kesibukan. Han kubi buka lé lôn lé. Beungèh ku. Han kubi buka-buka lé lawét nyoe. Cok. Lah, jareueng lah, Teungku Junaidi. Ai, hati yang terluka. Di Aceh pat. Eh, Abu. Hati yang terluka Lhokseumawe pun, Abu. Abu. Masa masjid, Abu. Mantong meuturi ngon ureueng nyoe. Punten, masa masjid. Ngon ureueng nyoe peuté Mausop di Amerika. Punten, punten, masa masjid, Abu. Ngon Punten. Teungku Yusuf di, ngon Abu di Amerika. Ureueng Peureulak. Ureueng Peureulak, ureueng Peureulak. Ngon soe? Teungku Yusuf. Yusuf Jalil. Yusuf Jalil. Abu Cik, lôn punten masa masjid, Abu Cik, punten lôn. Oh, droeneuh di Punten. Punten, saboh gampông ngon Bang Dekwan. Ngon Bang Dekwan toh, nyang sinoe Kanada? Hana Ibu Rong saboh gampông. Iya. Puan turi ron. Sudah dicas, bosku. Si Nur Batak nyan turi, si Nur Batak kan nyan ibu lôn nyan. Inong kanda lôn kan, inong Bang Nasir kan? Nyan lôn aneuk geuh. Oke, oke. Ayah lôn ka sehat noh. Kiban hana lôn turi kon kanda kui lôn nyan. Mam, kudeungoe droe keuneuk jak, ya Allah, disponsor likak ir keuh. Kudeungoe, lôn deungoe. Rencana nyoe lôn jak keudeh ka lheueh paspor mandum. Ka geupeugah pisa-pisa kan. Dan jak beuladeh lôn. Oh, Malaysia. Main kudeungoe geusponsor keunoe na jadi. Daerah lagèe jak Kanada, jak Kanada. Jak Kanada, Abu. Nyang keu, padahai kon keuneuk sponsor keunoe, padahai kon leubeh göt keunoe. Apalagi lagèe Kak Ir meusaji ka beureumoh tangga sinoe, alhamdulillah ka seunang udép geuh. Hai ka na dumpeue bacut sapeue lah, alhamdulillah kan. Nyang untuk sponsor meusaji meunyoe lagèe adék, mudah that. Ha, karena inoe. Ka lheueh geusponsor lé ibu, ka lheueh geusponsor lé ibu, awai ka lheueh geujak keudeh geuroh lom, jinoe ka jeuet jak lom, kana iban gaga geuroh pisah lom, baroesa. Kan karena ureueng nyan pih dikarenakan corona kan? Ya, baroesa ayah sakét berat kan, jinoe alhamdulillah. Nyoe alhamdulillah ka sehat geuh, alhamdulillah ka lagèe biasa lom ka sehat geuh. Ka sehat geuh, lam pruet gobnyan kan nyan kanker geuh kan. Geukemo sabe. Kiban kanker lam pruet. Doa, doa keu ureueng syik, keu sehat-sehat. Kanker dalam. Doa, doa keu ureueng syik. Amin. Doa beugöt. Ilôn ureueng syik lôn lagèe beutôi-beutôi lagèe a droe. Nyang ureueng syik droe keu meunan. Nyang keu ié peugah ayah lôn lagèe nyan keu ituri droe, dia peugah kan. Ituri ka lagèe ideh ka lagèe sara mandum awak droe meusapat inan mandum ka. Bak rumoh bangé wang. Iya, ka lagèe saboh gampông. Ma ureueng peugah-peugah keu lôn beukena begini kan. Ma meunyoe droe kan kana doa berarti. Kana dupu, kana pakon, kana ureueng syik ni hinoe Kanada. Kak ni hinoe Kanada, ureueng syik ni hinoe Kanada. Jadi, geuteupeue kiban lôn. Mampu ya Allah geuteupeue lôn macam-macam. Ipeugah ron Kanada pih hana ijampu urusan gob pih lagèe ayah lôn peugah kan, ék leb, ék leb, lagèe hana ijampu urusan awaknyan pih, ha ék ijampu urusan ron kan. Ucik, lagèe ayah lôn ituri ron. Ya. Hana takheun bangsa deuh hinoe ngumpul lagèe tara mandum. Hana, ya. Alhamdulillah, jroh-jroh mandum bangsa Aceh. Nyang jroh ngon mandum. Ya. Alhamdulillah, inoe rezeki pih mudah. Rencana na kali paspor hari, kali guru visa lé gobnyan. Awai kan maklum leupah blah deh kan. Inoe lôn ka guru lé ibu batak nyan dari awai ka guru. Ka kheun-kheun ibu kaca. Ayah kan, ayah kan penduduk idéh kan, Abu kan? Ayah lôn kan Kanada, ka warga Kanada. Ya, ayah lôn ka Kanada lah. Awai, awai, barosa awai, awai toja, Abu, ayah lôn, Abu. Ngon droe. Ilôn ngon awai, ayah lôn. Tiga, tiga. Sigoe. Oh, sigoe. Saboh pesawat. Sigoe, Bu? Kudu lapang. Tapi peugah ayah kadang-kadang na acara bak rumoh Bang Ewang na, na jak ti bak rumoh Kak Bang Ewang ya Imaya ka. Na sering ida ina gabung-gabung awak ron inan. So na, so peugah tanyoe. Si nyoe Bang Ewang, aneuk Bang Usop. Bang Ewang, adiknya si Maya. Pane Ewang nan? So nan di ho, ulôn kuhôi Bang Ewang kuhôi. Akak jih Maya kah? Pane kak, adik? Nah, adik. Oh, adik. Sering jak bak rumoh awak nyan. Awaknyan pih hana ikot campur urusan gob, Abu. Ibu haji, ron mantong awaknyan geuh idéh mandum. Ka lagèe keluarga ibu awak nyan. Kan peue jampu urusan lôn, meunyoe jampu urusan lôn, meunyoe jampu urusan lôn dong, beukong rumoh ibu jak. Meunan ni lôn kupeugah. Hana, awaknyan bèrèh mandum, Abu. Nyan keuh meunyoe jampu urusan lôn kan, u rumoh kujak parang kuba. Karena ilôn kujak belot tapak, kuduek belot punggong. Gohlom peunah ilôn kujak ganggu kehidupan gob. Tapi meunyoe gob na nyang ganggu kehidupan lôn. Di Kanada hana iganggu kehidupan gob. Hai. Bèrèh, Abu. Hai, ukuran lakèe, na sebahagian ureueng Aceh, watèe lôn di provinsi deh. Ha, na lakèe koh takue lôn. Nyan lakèe rhom lôn thot jendela, macam-macam. Nyang kuwoe teuk keunoe u British Columbia nyoe, ha, meurumpok idéh bak masjid mandum meunoe teungiek-ngiek, teungiek-ngiek, meuwateuh hai jeuet. Pakon han kabi ék athèe nyan, meunyoe ka tinggi. Beutôi, beutôi nèk lôn peugah. Nyan bak mop ureueng watèe lôn di sideh, watèe lôn di provinsi deh. Nyan meurumpok jak teuk bak Jumat, jak bak masjid, ramé ureueng-ureueng. Ternyata nyang ramé nyang awak meunentang deungon lôn, pakon han jeuet watèe lôn. Na nyang modern jak lagèe nyoe peulikot. Kon dusta aku peugah. Ipeulikot han jeuet kalon watèe lôn. Nyan nyang lakèe-lakèe poh lôn, badan ubé-bé raya sapoe lôn hana kuat turi ureueng raya badan. Hana kuat turi ngon Abu Syik nyoe. Hai, hana mandum. Tapi inoe alhamdulillah, meuteujih hana lé lagèe barokon. Ya, meunyoe barokon karena benci that. Yelah, hana alhamdulillah, kan? Ada kan? Jinoe piran ka, alhamdulillah, inoe di Kanada. Biasa-biasa mantong cit geutanyoe, pane na leubeh, pane na kureueng. Biasa mantong geutanyoe. Ya. Karena hana nyang keulebihan bak manusia nyoe, hana nyang keulebihan. Ya, hana nyang sempurna. Di Kanada sép gak-gak, ureueng hana ikot campur urusan gob di Kanada kuning, sép brat. Hana jampu awak nyan duek Kanada, itu lagèe ron nonton awak nyan. Watèe ngumpul, ngumpul, watèe kumpul keluarga awak nyan. Ikeue rumoh lôn ureueng Aceh, sampéng rumoh lôn, rumoh ureueng Aceh meuantri sampoe na padum ramé, na padum boh keluarga di sinoe. Saboh apartemen ngon lôn di sinoe. Nyang saboh apartemen. Soe nan jih, Abu Cik? Nyang neuturi lé droeneuh soe? Ramé, oh, ramé, lagèe ka, ramé ka nyoe. So, ina lagèe Bang Iwang, keuturi lagèe si Mai. Tolong keuturi lagèe Mai, lagèe Sara awak kama. Ka lagèe Sara, Bang Iwang ka lagèe adék Iwang lah. Nyo, nyo, nyo. Ka lagèe Sara awak kama. Teungku Rohi, ai wang na. Jadi neuturi lah si ai wang nyan nah. Neuturi, turi buhan turi, ka lagèe Sara awak kamoe. Iya, lagèe Sara. Turi, cok na turi. Keu nek lôn, nek Abu Gagak. Iya. Turi, ku turi si Aiwang, jih karab lahé, peue kheun karab na adik bayi peugah bak lôn barota. Na, na, oh, peurumoh goyang karab na sinyak, Aiwang. Nyo, nyo. Tinyoe treuk nyoe siapa? Bintang Kejora, leh mia na talah, leh mak tuan diangkat, oh, mak angkat di nyak Aiwang thang, mia na talah, ha? Pat mak angkat. Ko mak angkat sewa. Tho lé anak. Kakak along. Kakak along. Mama angkat, mama angkat Bang Ewang. Ya, tho na ira jih Bintang Kejora, dan TikTok jih kan? Mama angkat jih. Mama angkat jih, mak Bang Ewang nyan ka lagèe mak. Mama angkat jih. Nyang toh Bintang Kejora ni? Nah, bak TikTok. Ho, mira ku hana gak kuturi, ma hana jih kuturian TikTok. Hai ngon lôn keumpah kan, sabe tanyong kiban Abu, sehat, sehat ku peugah. Dan tu nyan, ha, Abu Cik nyang ka along nyan, Bintang Kejora nyan. Tho na ya? Anak sang Bintang ka along. Kak Ir lah? Kak Ir. Oh. Mana na? Hana ada duku. Hai hana. Na sering ji leb, abéh nyan si Mawar, si nyoe nyang lakoe ji awak Malaya nyan, Cina Malaya nyan. Ji, ka nyan PT nyang, nyang aneuk ji pilot nyan. Nyang aneuk pilot. Iya, awak nyan sibuk uroe, jareueng. Nyang toh teuma ureueng Aceh aneuk geupilot hana, nyang na Amerika hana di. Nyang inoe hana. Na nyang jak di Nah, baru-baru awak nyan imaen lagèe Bang Iwang, lagèe Bang Iwang, ada politik gobnyan geubahas. Oh, politik lagèe ngon si Imran Pasè kali gak Bang Imran lawét nyoe jih. Hana pakai-pakai lé jih. Hai, kiban han göt teuma kon kana yue curhat-curhat keu lôn. Meunyoe curhat keu jih hana idong sen. Bang Iwang barosa. Ureueng droe hana bak lôn tanyong. Ha? Hana neuturi soe si Iwang nyan. Ka lheueh tapeurunoe ya, Bu? Ha? Hana neuturi soe si Iwang nyan. Hana neuturi ureueng droe, tapi meunyoe lôn hana peue ya, cuba-cuba. Ngon Abu Syik nyoe. Karena na lôn neuturi, si Iwang nyan curhat-curhat tentang lôn, lôn hantom jak bak meunasah kacok, ka teut meunasah-meunasah keudeh. Kon ureueng jak peuseulamat biek Jawa lôn, lôn darah Aceh. Hai jak cerita keudeh bak si Imran Pasè kon hana kuteupeu, lôn teupeu mandum. Ha? Meunyoe tapeugah keu jih kan, mama yah-yah malèe nyoe tapeugah. Ku tapeugah. Kenapa ya tapeugah beliau, Bu? Kok malèe, Abu Cik? Ambek dijak jampu urusan lôn. Nah, lôn hana pernah jampu urusan gob. Meunyoe jih jampu urusan lôn, ruah. Jampu urusan lôn. Nyang meunyoe jampu urusan lôn kan, kuruah lé lôn. Kuruah bak video live lé lôn. Baik mayang-mayang ngon Abu Syik nyoe. Hana tang pernah. Iji hana tang pernah jampu urusan lôn. Nyoe hana tang pernah, tapi nyang video na bak lôn ni binoe. Ya, nyang video na bak lôn ni sinoe. Iro ka hana kateupeue. Hana katuri dan hana katuri ureueng. Dan peue keugiatan hana kateupeue. Nyoe iteupeue, mandum iteupeue. Ék gohlom itoh ka kudoh, hoi jikok meunan ukuran. Nah, ma hana peureulèe tajak bahas. Ma meunyoe jih jak bahas-bahas teuntang lôn kan? Dah ukang, Abu. Teuntang na jak bahas teuntang droen, Abu Cik. Iji, kira, leb, kira, sopan nang na bahas. Kamoe ngon Abu Syik anda sopan, kami segan. Nyoe kamoe nyoe payah tatanyong bak sapo kan peukara tirebul. Bak jih kiban ka masalah nyan. Syik. Masalah apa? Si tanya, Nek. Masalah apa, Nek? Nek, Nek, maaf, Nek, Nek. Kita viral pun ceh keunan tadi, Nek. Kon tireb. Nek, Nek, apa masalah? Ngon tirebul. Tatanyong lé inoe kiban ka kan? Iya, tirée pu putra ya ruah lé Abu Cik bagah haji putra lé. Putra masalah. Nanti bu itang na ureueng telepon. Na ureueng telepon. Na ureueng telepon. Abu Nek na ureueng telepon. Yang ku mas